Red Junior មានពាក្យ slang មួយគេនិយាយថាអញអរគុណច្រើនWell now we completely utterly on the clean ទៀតប៉ុកអូខេបាទឥឡូវយើងឥឡូវនេះគឺឥឡូវនេះគឺខ្ញុំមកដល់ផ្ទះហើយបាទតោះឥឡូវយើងទេទៅប្រតិអរទីបាទ Hello bro ណាស់ bro ហ្នឹងឯង bro តោះតោះតោះ react តទៀតមកនេះជាអូខេមានអ្នកអាឌូអូហ្មងឯនេះអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំមិញបាន call ទៅ Brad ឥឡូវ Brad Junior គាត់លើកទូរស័ព្ទឯងអូយ៉ាលើកទូរស័ព្ទទូរស័ព្ទនេះចំនួនថ្មីបាទគឺមានរូបឲ្យមើលទៀតមានវីដេអូឲ្យមើលច្បាស់កន្លែងហ្មងអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងធ្វើការ react ទៅ meme បន្តទៀតហើយក៏ shout out to admin ថ្មីផងដែរបាទយីរងគាត់ thank you បាទគាត់បានជួយ approve ហើយជួយលុបផុសឲ្យពួកខ្ញុំស្រួល react ហ្នឹងឯង 1000 ផុសជាងគាត់បន្ទូលទាំងអស់ហ្មងមែនទេ1000ផុសជាងខ្ញុំក៏អត់គាត់ល្ងាចមិញហើយញ៉ាំបាយហើយមកមើលអស់បាត់1000ផុសជាងដេមអញ្ចឹងហ្នឹងហើយឥឡូវ let's go មានអ្នកអាឌូអូហ្មងឯនេះអូខេនេះខ្ញុំឃើញរូបនេះគួរចាប់អារម្មណ៍ហើយគេស្អីគេចុះនេះឃើញមុខខ្ញុំចាប់ comedy shot វិញដែរអញ្ចឹងឥឡូវមើលស្អីគេចេះការងាររៀងខ្លួនប្លុកការងាររៀងខ្លួនโอ้ชิตโอ้โทมอยโดนเล่นครับได้แต่อะไรต้องบ่อแปลขมายโอ้เอ้ยได้อยู่ดําเฟนนี่คนได้จมีนูจน2ឆ្នាំให้ตอมมันสดับพุ่งคอมมิ่งซูนទៅបាយ half of universe what the fuck oh man that was good bro អែមិញបើអត់ដាក់នៅតែក្រាប់ bird កន្ទុយហ្នឹង yeah កាប់បាយអត់ដាក់កន្ទុយនេះអែមដាក់ប៉ុណ្ណាចាប់មកព្រីចាប់មក damn bro but shout out to Wishu Tin Phi លឹកដែរ wow good job on this meme ខ្ញុំចង់ស្ដាប់កន្លែងនេះម្ដងទៀតខ្ញុំនិយាយឲ្យគេខ្ញុំស្ដាប់អត់ទៅបានកាលមានវីដេអូថ្មីកាលមានវីដេអូថ្មី Shoot have gone for the head Yeah, shoot have gone for the head, bro Shoot have gone for the head Oh my god Put effort ចូល meme យ៉ាងម៉េច Quality បណ្ដោយ Yeah, man ជាតិហ្មងជាតិហ្មង Shout out to Wishu Tin Phi បាទនិយាយរួមអ្នកអរគ្នាអាហ្នឹងជា meme ដែលខ្ញុំចង់បានអញ្ចឹងមើលមកថាខ្ញុំសប្បាយចិត្តហ្មងទោះជាបាញ់ខ្ញុំក៏ដោយក៏ខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែរ When they លក់តាមផ្លូវពូប៉ូលីសអត់ឲ្យលក់ What the hell លក់នៅស្លាប់យន្តហើយណាពូឆប់កប់ហ្មងមែនដែរ bro មែនដែរពូឆប់កប់មែនដែរមើលមកឡើងសំទាំងចូលទៅក្នុងរូបហ្នឹងហ្មងហ្នឹងគេហៅថាអ្នកកាយមែនបាទហ្នឹងមិនហៅថា ultimate memester ខ្លាខ្មុំក្រហម3សាច់ហ្មងចូលកាត់តតែ Maybe I don't know ដូចមែនតែនពេកចាំមើលឡើងចង់ដឹងបណ្ដោយមែនដែរមែនដែរញ៉ាំទៅវាមានលាយជាតិបីសាច់មន់នេះ Little boom already dead お前はもう死んでいる冷酸もっとかわいい冷たいこれおーちゃんとんおーおーដាក់បាត់អីក៏ចូលដែរអឺ I found this lady in my dream and I was so scared Fish eye មកខ្ញុំឃើញមកចឹងលេងហ៊ានដេកហ្នឹង I found my this lady អើយដុតខ្ញុំ Only true fan can hear this picture Only true fan man បានមើលរូបហ្នឹងហើយឮសំឡេងហ្មងគឺI remember this video, bro. Surprise, motherfucker. ខ្ញុំអត់មានឈ្មោះឲ្យ character ស្រីហ្នឹងឯណាគិតមើលថាគួរដាក់ឈ្មោះអីគេល្អ Mary Blake You know Mary Blake ស្រីស្អាតណាគ្មានប្រុសណា resist គាត់បានទេឲ្យតែឃើញស្នាមញញឹមប៉ុណ្ណេះហើយគឺក្នុងដៅស្នែងរបស់ Mary Blake ទេ
Oh shit, my ear. Oh, respect. Feel bad for the ghost. Yeah. Oh, mình ta. Dù đúng mà clip đó cứ bị old clip đây. Old but old. Nà cái lọc lơ lơ internet chở lọc cái clip đó này. But I, it still gets me every time, man. Respect. Okay, nè, ok nè, nâng ngay nhóm xong cắt tích, ok. Bà nhóm chẳng dễ em bì cả áp ổ xa tố Smart 10 year anniversary. Chẳng cứ đôi rô khai môn chẳng bà cứ Smart phơ ca chạy rộng vốn. Ngực nông rộng con surprise surprise tại mặt đóng. Thay ngày nâng cứ nhóm bàn tờ mơ rương chơ mà này mẹ. Nơi yon mùi cho mùi nâng dài dài. Bè để dương chô tớ cứ nơ mũng cứ miên phá tại mặt đóng bà. Thật cả mọi dương chô tớ nơ lưu cả ấy. Dương miên chỉ lẽ cả nạc cả đổ. Nè bà nâng ngay nông nâng miên dưới mùi miên đọc sắc mùi. Hãy bật tốt màu. Dương bàn mơ short film clay. ไอ้มวยเนี่ยออกเนี่ยบาจะสกอร์ให้เรื่องกาลิลีต่อไปยังมือเรื่องดอทัชชิ่งนั่งจับให้บานยังจับประดามือเรื่องเจมันไอแมนทำมาดองบ้างเนี่ย you know เจมันไอแมนคือ new experience บางอย่างแต่ตาแต่ยังมือเต๋อคือคนนั้นคือเกตทอดในขนม60 fps HDR เนี่ยมือเต๋อวิวเวดแมนแต่มีรอมทัดด้วยมือบอลติติติเมวิสมูทไปเนาะบรรทัดพลองไวคืนเนี่ยสัตว์จะมาดองเนี่ยออกเนี่ยได้แมนแต่โซนั่งไงประตูปิดจับเรื่องประตูม้าอมซีบ้างบานดาวเจมเอาให้คนจับประดามจับเอาโยแต่มาดองบ่าจังมินจับชนะตัวบุ้งดูจะจับชนะดูจะใบเนี่ยดูบุ้งเนี่ยยังเพลย์มาเลยใบตัวดวงบอลการเพลย์ดอลล่าพลิมพลิมตอบตัวแต่มาดองบ่าจับเลยก็ไอยึงแต่มาดองให้ไปตอบมาบ่าจับดวงบอลจังคราวคือดวงบอลไอโฟนไออ้อบ่าถ้ายึงมันเราเคยเนี่ยชนะนั่งไงนั่งตอบตัวแต่มาดองถ่ายตู้ซับยังสบายใจตอดบ้านกันเลียมเลียมแต่มาดองว้าว very nice man then โอ้นั่งไงโซ่ยะนั่งไงยมมันใหญ่นี่เดือดซาแต่การปิดที่นั่งเมียนดอกโหดตลอดคายดอกปีบ่าจังเนี่ยออกเนี่ยตอนพอดออกแกดอกปีแซนิเต้ผมเพลย์ตามด้านเพจสมาร์ทในเปิดจุดดอกไงคือสมาร์ทนั่งเฟอร์กาพอในขนมเพจสมาร์ทในตาในโรงก่อนหน้าแต่กดมีการเฟอร์กาเกียวเวนั่งไงมาค้างคือไอโฟนไอออมวยเนี่ยออกเนี่ยจังโจรวมเลยยังออกเนี่ยเติมบ่าผมเพลย์ในทั้งไงดอกเรียงรอคายบ่าดอกโหดตลอดคายดอกปีโซ่ยะเนี่ยออกเนี่ยผมเพลย์โจรวมมาพอซาโต้สมาร์ท 10 year anniversaryWhen your friend is coming, you. Lấy thở hạt này, thở hạt. Nhóm friend. Ôi, ta khuyên phương mạng miền ấy đừng hủ tư rồi. Nên chỉ đứng thông ra, ta khuyên máu cứ không phận ấy bà. Một mặt nhóm châu. Dô bán thông bán ai, dô bán năng ấy. Look at my face though. Hamburger. Yeah, hamburger. What the fuck? Ôi lần đây chỉ kêu mình pro tay bắt khơi nha mình. What the collection? Yeah, collection vô bọn. Bình tĩ. À mấy mưa màn đó nè sao? Oh, oh shit. You say put them on your head. Ay mi amor, ay mi amor. You make me. Oh shit. Hamburger. Hamburger. Hey, hamburger. Yeah. Hamburger. Ooh. Ooh. How? Ooh. I've seen this before. Ooh. Ooh. Ah, that's gotta hurt, bro. Shit. Right in the face. Массовик затейник Татьяна. Ooh. What? Ajay. Bố đang bỏ họ chặt vô ngay nè nè. Parachute. Oh. Oh. Boot camp, boot camp. Boot camp, boot camp. Ôi mình nhóm xíu, bạn chưa tới chứ mình. Demetrius, get off the game, go to the bathroom and take a shit. Now. Hey. Bathroom and shit now.
Go to the bathroom and take a shit. Tell you. Hey, go to the bathroom. Go to the bathroom. You're shitting yourself. Go to the bathroom and take a shit. Ở đằng thà vi riêng rồi có kê thơ và đây. It's so fucking hilarious, bro. Ở miền biển này dậy mà. Ở miền biển mà bỏ ra dài bằng thăm miền mình. Reach the peak. Okay. Primitive boy, idol. Ngàn ngàn đôi ơi. Oh, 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 shit, oh, so polite, man. Man, da, một primitive boy, chẳng vậy thôi, dương tự si thơ một trái mới có xóm dịch viết đây. Một quê original brand, cái bên nào thơ đôi chơi, unique khăn, man, then. Ơi, anh chờ lê. Thơ là xóm dịch viết vậy. Sao này fake em à? Chồng Sky phú á. Sky phú á. Còn thà spicy meme. Spicy meme. Thế Sky mùi xin. Mình chạy bè tư sẽ Sky mùi. Chồng còn màu bình xin mà. Trẻ bọc kê mẹ đó này là ngạch chiếp. Thơ ấy viết mình bro. Có con phải áp viết trong trời. Very nice man tên mà. Tình để chăm print bro không. Bro chăm chen dậy bởi Sky bro đấy. Mà ngay bước mình bán đi bán phút này. Dục lắm. Dog nowadays be like. Cái nhóm mẹ đã à không ai à con cái nhóm á việc đăng mấy đã bay ra việc việc si sủ bố với anh này ở trên kéo đã hỏi tụi mèm lộc vậy mới việc test đáp với gì luôn thử là từ đến về sao với pi bread sân đầm bay vô phải chơi chung với việc nhưng mà nay mà sửa đây tặng ngọc Obi make a meme page without me me what the fuck bro if you haven't approved this early it would be good meme there's always but I'm sorry man I can't approve all because there's all the shit marketing and all the shit in life now it's here okay to let this track boy yeah group meme it out at the way mean the lie and promote page yeah mean I rap to sa pun pe had a way share the page my on project โรคนี้ยังทั่วดำใบมีมดำใบคอมมูนิตี้ดำใบมีมเตอร์ Had a way share แต่ไลน์ Had a way share แต่ไลน์ Had a way share แต่โปรโมท I'm so slow บัดเป็นนี่ขยมขังหาย Yeah จอบสมัยขังเป๊กเหมือนขังเป๊ก Wanda 45 get ready manget ready Raven Blaze super hot fire is coming bro let's go ahead and get it to our main man the champion himself no need for introduction threaten my people with slavery and death this is madness madness this is it Sparta we get go Oh, give me that shit again, bro. Run that shit back. Threaten my people with slavery and death. This is madness. Be gang, what about? Some love with this. This is be gang. Damn bro, this is B gang. You don't fuck with the B gang, man. Ngày nay nè, friend không profile nhóm đăng cả bombarded with meme mà. B gang. Yeah, man. Fuck PewDiePie. Fuck Brad. Here, Raven Blaze and Brad Jr. You know. Ain't no Swedish boy. Yeah, ain't no Swedish boy. It's Bodie boy, man. Bodie boy. Bodie be like.
That's how mafia works. Chồng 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 bảo đi đi hụt sai về. Bread up bro, bread up. Oh bread bread. Tại ba người ta ba nhóm nghĩa khỏi dân đại. Yeah. Sai hụt nâng tay bàn tay vô mục thế kia mà đã bị lừa rồi đấy. Sorry bong già già. Chờ ngày ní kru lip mùi màu mì. Let's get it. Let's get it. Đông khơi bong mì mò già già mùi. Bởi chọc đám khơi mình là mìm già già là dân trời lực chui xe chui ấy đồng bay lực tui. Vì sai mìm rồi bong già già. We need more già già mìm. Anh ấy nhầm sọc hơi lối nè. Vì khơi anh đi. Chạy tắt lọc cho sổ bú. Chanh sổ bú toa thêm. Dạ đây. Phải chọc núng. Ok. Xin nó mỏ. Chạy tắt cho. Lọc lọc lọc. Bạn nó mất mấy đây. Cái nó khơi nha. IQ bay bố anh mà. Chạy tắt lọc lọc lọc. Moral of the story, he's just a crazy guy, man. Vật thụ xạ xịt. Các vị bệ nhi, bệ ông mạch cha, nâng bệ niên, niên tớp ta riêng áp hình sai thamay thăm mong ni. Bộ kê xa lanh khí nha giang khlăng đôi chuột. Didn't see that coming. Oh, man. Quật tao lạnh cái này đôi chút. Anh ấy cứ tha literally bỏ phè. Bỏ phè mà crazy in love tao lạnh cái này đôi chút. Oh yeah, crazy in love. Shit man, I'm dying bro. Where is it? Cho xong lấy thái mới có bọc kê màu chồng mà. Cứ tha bọc kê xin mà. Chẳng lẽ không ai fairy tale. Chen bình đang chạy từ bên trái mưa. Sợ lạnh cái đi Shit. Fuck. Camera nhóm đặt cho bạn ơi. Lưu mấy nhọt mấy tít tít. Hay off memory chết mình. Nó do phép thì tít cút. Ok. Chẳng là lấy camera nhóm bạn ở lốt đấy. Miền ta xâm lễ nha chẳng. Chui pưng Brad Junior mà đoan tiết. Ôi quát chui bật video ao hình tít cho bà. Chẳng muốn nâng bất có nhóm chong ọc con tạo đo nè tạo ọc nè để bàn mơ tăng bị đào mà tạo hốt ọc đo chọc hay complete cho subscribe hay cho nhận lỡ cả đằng hay bàn sản lãnh mìm complete join group mìm để ạc tạo ọc nè thơ mìm original high quality spicy mìm tạo ọc nè ngày nay cứ nhóm proud maintain proud tạo lỡ big gang maintain mà đã có bàn thơ mìm đo lỡ ọc chí trả ơn màu hay shout out to nè approve Mr. Ru bà ọc con maintain so yeah bro Mr. Brad Junior, miền ấy chẳng vậy rồi. Chẳng vậy, lại nâng cư ốc con bông mẹ tên đặc bàn bất đọc cái tình dụ anh ông bàn châu miền để ác bà. Khóm to xung tăng bị ngay màu. To đòi dục tiên màu. Yeah, mình thông mà đà tê, mình thông mà đà tê. Quay bàn cái đầu anh nha, thằng ngọt niêm quý. Đừng mẹ lung lung giờ lối với bà. Yeah. Ok, chẳng ốc con này ốc này là bàn mơ. Me Raven Blaze and Stay Blazing. Yeah. Bye. Hey, bên trong mưa video time tiết complete. Check nơi video đi phòng đài bà. Yeah. Hey. Begin for life. Yeah. Ooh. Begin for life. Yeah. Ooh. Begin for life. Yeah. Ooh. Begin for life. Yeah.